Bonn apremidi, bilten milye lazournen pour sa Merkredi le 16 Zilyet, nou konmans avek bann gran tit. Dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal in prezant en mosyon ki demann sa lenstitisyon pour etabli en komite pour fer lanket dan legzistans Maison du Peuple e pour fer rekomandasyon avek gouvernman lo lavenir sa batiman ek later ki i lo la. Touzour kot i konsern travay Lasanble Nasyonal, zot in aprouv lamannman avek lalwa lo saler bann lapwentman konstitisyonnel. E en group travayer zidisyer in aprann ki mannyer pour amelyor zot servis anver bann dimoun avek dezabilite e dimoun aze. Lo kote enternasyonal, ansyen Prezidan Nizerya in antere dan en seremoni kot son lakour yer, e dan nouvel sports, nou konn plis lo preparasyon lekip basketball fiy ki pou partisip dan zwe CJSOI apartir mwan prosen. Bann detay sa bilten aprezan. Depi bomaten, Lasanble Nasyonal pe kontinyen diskisyon lo en mosyon ki demande ki Maison du Peuple, kot biro parti US i baze aktyelman, i ganny retournen avek lepep Seselwa, parey son non i dir. Se dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ki ti prezant sa mosyon yer apremidi. Sa mosyon pe demann Lasanble pour kree en komite pour fer en lanket e etabli bann fe otour legzistans Maison du Peuple e pour etabli akoz i devret ganny retournen avek lepep. Sa Lasanble i konstitye en komite Lasanble pour antreprann en lanket dan rezon akoz Maison du Peuple in vin propriyete parti United Seychelles e an partikilye sours finansman pour aste sa later e pour konstri sa batiman, lanrezistreman sa later e sa batiman lo non predeseser parti United Seychelles, akoz ki sa batiman pa devret retourn parey son non i dir pour lepep Seselwa, e pour fer okenn rekomandasyon neseser avek gouvernman lo fitir sa later e sa batiman. Mr Speaker, mersi, mon segonn sa mosyon, mersi. Maison du Peuple, parey mon dir, Mr Speaker, i en senbol. Parey son non i dir, i en batiman kot lepep an antye pou kapab epanouir, kot tou Seselwa pou annan en par ladan, kot direksyon pei pou ganny diskite, kot legzibisyon nou legzistans pou ganny showcase, kot sakenn parmi nou Seselwa pou santi ki nou belong. I pa en senbol en sel mouvman politik, i en senbol pour tou lepep Seselwa, parey zot liv i dir, i en senbol finis coronat opus. Dezyenm rezon ki mon'n prefere ki se en komite Lasanble ki etidye sa size e fer propozisyon avek gouvernman, se ki sa zistwar Maison du Peuple i bezwen ganny met o kler pour tou Seselwa konnen e konpran sa ki'n arive. I nou devwar konman en Lasanble ki'n ganny elekte par lepep pour egzamin en batiman ki swadizan ti pour lepep me ki'n vin propriyete en parti politik. An premye, se zot siporter ki bezwen konn sa zistwar. Alor, meyer fason pour fer sa, se pour fer en komite lo lekel zot pou annan manm ki pou partisipe, pour met tou sa size devan lepep Seselwa. Sa a ganny fer an piblik e tou dimoun a kapab swiv deliberasyon. Lo sa pwen, mon mazinen ki zot pou dir mwan ki nou pa pou ganny letan avan Lasanble i recess pour etabli en komite e pour sa komite travay. Sa i posib. E si nou pa fer li la, Mr Speaker, nou a fer li an Oktob, ouswa nou a fer li an Novanm. Akoz mwan, Mr Speaker, mon pou retourn dan Lasanble, mwan. Sa ki nou pa kapab aksepte e ki lepep Seselwa pa pou zanmen pardonn nou si nou fer, se les labi e konfli lentere trankil e fer krwar ki nou pa war. E dan travay Lasanble Nasyonal yer, bann manm Lasanble in aprouv lamannman avek lalwa lo saler bann lapwentman konstitisyonnel. An partikilye, sa lamannman i konsern kondisyon laz pansyon pour bann anbasader e o komiser ki diferan avek lezot dimoun ki tonm anba lapwentman konstitisyonnel. Dan son prezantasyon, Vis Prezidan Ahmed Afif ti dekrir sa provizyon dan lalwa konman en anomali e ti azoute ki sa provizyon pa ti devret zanmen dan sa lalwa. Zot kondisyon pour ganny pansyon i ganny defini, par egzanp, ki zot in bezwen deservi omwen 48 mwan dan en pos konstitisyonnel e zot bezwen ariv zot laz pansyon avan zot kapab tous zot pansyon. Tandis ki pour bann anbasader, O Komisyoner ek reprezantan Sesel, pour zot, sa bout i dir, zot pa bezwen ariv sa laz pansyon ki'n ganny defini avan zot kapab tous sa pansyon. Rezon i pa ladan, ki nou krwar se ti en lerer kan lamannman ti pase sa letan. Alors, si en anbasader i zis kite e i annan 40 an, in fer li son 48 mwan dan pos, i kapab ganny enterprete ki li i pa bezwen esper laz pansyon ki'n ganny defini, preskri, me i kapab toudswit tous en pansyon. Byensir, sa pa ti zanmen lentansyon. Ki nou pe demande atraver sa lamannman alors, se koriz sa lerer e fer sir ki zot osi, sa kategori ki anbasader, O Komisyoner e lezot reprezantan Sesel, zot pou annan menm kondisyon aplikab avan ki zot kapab ganny en pansyon. 24 manm Lasanble Nasyonal ti vot an faver sa lamannman, kat manm pa ti vote e ti napa personn ki ti vot kont. Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, in vizit trwa letablisman touristik lo Praslin. Sa i Indian Ocean Lodge, Bliss Hotel e Constance Lemeria. Dan en kominike sorti kot Departman Lanplwa, i dir ki sa bann vizit i form parti langazman kontinyel sa minister pour angaz avek bann lotel atraver pei. Lobzektif sa bann vizit se pour promouvwar konprenezon mityel, adres bann defi ki toulede parti i fer fas avek e ranforsi kominikasyon pour promouvwar en pli bon dyalog dan lanplwa. Sa kominike i kontinyen an dizan ki pandan sa bann vizit, Minis Francourt ti koz lo rol enportan ki tourizm i zwe dan lekonomi Sesel e i ti osi souliny nesesite pour annan servis ki reflekte profesyonnalizm ek lefikasite. Mon apresye zot devouman ek kontribisyon valab ki zot fer pour promouvwar Sesel konman en destinasyon inik, Minis Francourt ti dir bann travayer sa trwa letablisman. Alafen sak vizit, sa delegasyon ti zwenn avek lekip zesyon sak sa trwa letablisman touristik e la Minis ti souliny lenportans mentenir relasyon travay pozitiv, valoriz tou travayer Seselwa e osi etranze e kree en lanvironnman travay ki favorab e ki ankouraz devlopman profesyonnel. Departman Lafanmir in organiz en formasyon pour bann travayer zidisyer pour ed zot amelyor zot servis anver bann dimoun avek dezabilite e dimoun aze pour asire ki zot ganny trete avek respe e pli byen konpran zot. Se Naomi Vidot, en counsellor, ki ti diriz sa formasyon, kot parmi bann topik ki'n ganny kouver pandan sa sesyon ti lo kominikasyon apropriye e idantifikasyon diferan form dezabilite. Bann partisipan ti vreman apresye sa formasyon. Angélique Aglaé i koz lo mannyer i pou fer son travay diferaman avek sa ki in aprann dan sa formasyon. So, mwan mon compliance officer pour Judiciary of Seychelles. So, mon louvraz i enkli bokou pour koz avek bann manm piblik in regards to pran bann konplent, kant sirtou bann avoka. So, mon kominik ek bokou dimoun e i enkli bann dimoun aze osi. So, mon lapros pou diferan akoz mon pou pran li dan en lot fason, mon pou pran zot dan en fason ki pli compassionate, en fason ki mon pou pli akomod mon lekor ek zot, petet zot bann limitasyon. Mon'n aprann bokou nouvo keksoz, espesyalman bann tools ki mon'n aprann lo ki mannyer nou pa met en serten nou prop pwennvi lo sa dimoun kan i pe vini, ki nou pa assume serten keksoz lo zot, me nou pran zot konman en dimoun parey any ordinary person, e zot, zot ava express si zot bezwen any additional help. So, definitivman, mon pou share sa ki mon'n aprann ozordi ek mon bann lezot koleg dan lofis, ki nou tou nou kapab move forward dan en more positive mindset e en better working environment pour tou bann dimoun ki nou pe deservi. Zwe CJSOI pe aprose e bann lekip nasyonal pe entansifye zot preparasyon. Ozordi nou vir nou latansyon lo basketball fiy ki pe prepare pour sa konpetisyon ki Sesel pou organize ant le 1er a le 10 Out. Nou lekip ti swiv enn zot sesyon lantrennman kot Victoria Gym resaman. Plis detay avek Vitana Gabriel. Komitman, lanbisyon ek travay lekip i rezonnen lo court. Pour sa bann fiy dan preseleksyon lekip nasyonal, sak pas, sak dribble e sak sprint i en pa pli pre avek reprezant Sesel avek lafyerte dan zwe CJSOI. Se lantrener Michel Malbrook, asiste par Lindy Morel, ki pe pran sarz lekip. I annan apepre 4 mwan depi ki lantrener Malbrook in zwenn lekip. Depi ler mon'n konmanse, i ti annan bokou travay pour fer, me selman la ler ou pe gete konmsi ou kapab dir pa 100%, me selman apepre en 80%, konmsi i pe al ase byen. Akoz la ou pe gete nou pe train toulezour, e nou annan sa letan konmsi pour nou kapab nou bout, montre marmay e eksplik zot ankor par lo. Akoz definitely, bann marmay zot ankor zenn, ou kapab dir. Me toultan ou bezwen repete. Konmsi ou pe montre zot en keksoz, ou bezwen repete, akoz i pa parey adilt konmsi ki zot catch up avek tou keksoz deswit. E montre zot ki enportan se pour zot kapab nou bout catch up avek. E sa menm ti pe la, ki bann laspe ki pe travay lo la? Akoz actually, bokou labaz la. Akoz zot labaz i ankor en pe ba, e menm zot dribble osi i ankor en pe ba. Me selman dousman, dousman zot kapab. Akoz i annan en bon pe konmsi ki zot in about met ansanm, ki zot kapab nou bout. Akoz i annan, ou kapab dir parey bann ki dan lig, e i annan de zot ki dan lig, e zot ou kapab gannyen. Me bann ki nouvo, se sa ki ou bezwen anmenn zot lo sa level parey zot kanmarad. Bann sesyon lantrennman i rigoure avek en melanz bann legzersis taktik, kondisyonnman lafors ek bann similasyon zwe. Lekip pe antrenn sis fwa par semenn, depi 3h30 ziska 6h diswar, Lendi ziska Vandredi, sof Sanmdi kot lantrennman i konmans 9h30 ziska midi. En komitman ki koz pour li menm lo dedikasyon sa 15 zenn fiy. So far, mon training i oke. Training pe konmans vin pli entansif. Marmay pe met zefor, plis zefor. Menm si annan letan, bann keksoz, bann drills ki challenging, selman ou bezwen pran challenge, e sa menm ki fer ou vin pli for. Dernyen fwa ki basketball ti ganny enkli dan zwe CJSOI ti an 2008, dan zwe ki ti fer isi Sesel, e depi sa, sa sport pa'n form parti sa zwe ziska 2025. Sa lannen, basketball pou vwar konpetisyon feros sorti kot bann pei atraver Losean Endyen, tel ki Komor, Moris, Mayotte, Djibouti ek Sesel lo kote bann fiy, e la pour zot, konpetisyon pou deroul lo en baz lig. Me nou bann zenn fiy zot determinen pour pran sa defi. Zot pe la vin lager pour en meday. E meday, nou pa konnen ki kalite, me selman zot pe vin lager pour en meday. Who knows? Kapab en meday lor. Seleksyon final pou konpri 10 zwer, zis pour note ki Sesel pa'n zanmen ranport okenn meday dan basketball, ki swa fiy oubyen garson. E se avek sa ki nou ariv alafen sa enn bilten. Mersi pour swiv e pas en bon larestan lazournen.